Ara cresi qu'es drecha, mai qu'as encafat per ti virar lo cuol coma aquò? Siáu anat balar au festin de Sant Jan, eh. S'enràbia a Ronco-Rombalo. Ai vougut li segre, mi siáu fach mau. Despí d'annadas que venes au miu per que ti remeti, ti siás jamai fach mau en trabalhant, jamai! Ma perqué me dises aquò, Elzéar? Perqué? Perqué es la veritat. M'agradariá qu'un jorn venguèssi a l'ostau e me diguèssi: Elzéar, mi siáu fach mau en rebondant leis oliviers, en segant d'èrba, en podant lei socas. T'asseguri pas, ma lo còup que ven, assajarai de ti faire plesir. As degut bolegar e faire lo leventi per ti faire sautar la cadena dau cuol coma aquò. Lisa, adasiu-me un pauc d'òli. Ma vas encara molhar? Ma, José, es mielhs que siegue d'òli. Lei gavòts, eli, emplegon de saïn. Aqueu còup cresi qu'es en plaça. Siás anat un pauc fòrt, eh? Ara mi sembla qu'agachi de l'autre costat. Siás coma li òmes politics, un còup d'un costat, un còup de l'autre. Non te'n faire. Ara es drecha. Mai, lo ser avant de ti cochar, botaràs de fuèlhas de sambuc dins d'aiga cauda e quora auràn ben pres la calor, li empegueràs autorn dau cuol tengut emé un linge. Oh, m'as de coneissenças, Elzéar. Auriás degut èstre mètge. Ah non, non. Tu ara seriás pas au miu e auriás pas lo meme saupre, li meme coneissenças. Eli se son assabentats dins li libres, onte li causas si comprenon, s'explican, si veon, lo racionau, coma dien. Ieu, en chapant emé lei mans, descube dont ven lo mau, emé d'èrba, gaubeja sensa empoisonar li gents. Quora cerqui e tròbe d'aiga emé ma branca d'avelanier. Que vòs explicar e que vòs que comprene tot aquelu qu'emplegon d'emparelhatge e que ne'n son encuei li esclaus? Auriás parlat coma aquò a l'Atge Mejan, t'aurián cremat. E ne'n brulavan fòrça dins aqueu temps, eh? Oh. Autre que fòrça. Ah, i a quauqu'un. Bonjour, Lisa. Es tu, Just? Oh, Just! Oh, Justa! Bonjour. E ben, siás pas lèst. Mai siás pas malaut? Ben non, non, siáu pas malaut. Aüra dei còups au vilatge mi dien que siáu un pauc malaut de la tèsta. Mai pas mens, pas mens, Elzéar. Pòdi t'assegurar qu'ai jamai agut mau a la tèsta. Jamai. Son eli que son de darnegàs. Mai sabes qu'es encuei, es lo jorn de ton molin. Oh, lo mieu molin. E que deves mòure li èrba. Ai acabat emé tu, José. Reveni me veire dins tres jorns. E oblides pas li fuèlhas de sambuc. Ah, es verai. Voliáu te demandar. Mon pichon fa dos jorns a lo det de la man que es bodenfle. Deu èstre un... Auriá faugut que lo veguèssi. As que de faire bolhir d'aiga emé dins una bòna manada de nasca. E s'es ben infusat, si banharà la man lo mai de fes dins la jornada. Eh, de nasca, de nasca, sabes coma li dien en francés? Eh, non. E ben, li dien inule visqueuse. Inule visqueuse. E ben, aqueli inules visqueuses agradan e creisson ben dins lei tèrras cauquièras. Ma onte siás anat cercar aquò? Ont as liejut? L'ai pas liejut, l'ai ausit dire quora mon bèu-fraire charrava emé sei collègas medecins. Coma n'i a pas gaire que parlon provençau, eu fa la revirada en francés e dei còups en latin. Ma perqué saupre parlavan d'aquò? Aviam fach tot aquel dimenge una acampada en cò de mon bèu-fraire. Per saupre e conóisser leis èrbas, lei plantas, lo biais de gaubejar emplegat per eles e ar. Parlavan de nasca, de sauvi, de calamandrier, d'artemisa. L'artemisa, l'artemisa. Ah, se lei fremas sabián la valor de l'artemisa, de segur ne'n metrián jusca dins la camisa. Es bèu aqueu provèrbi. Tanben, Lisa, quora iràs cercar d'artemisa, irai emé tu per veire se la... Ma, amesa-ti un pauc, mai. Tu ara deves plus aver mau per faire lo pistachier coma fas. E tu, as pas paur que totei aquelei mètges te cèrcon garrolha? Que ti mandan cap davant lei tribunaus emé sei òmes de lei? Vos vau dire quauquarren, quauquarren de vièlh, de vièlh coma lo ben e lo mau, de vièlh coma lo fuòc de l'Inquisicion. Quora son lei medecins que son mandats davant lei tribunaus, eli son corsejats perque an mau fach lo mestier, que si son enganats dins lei remèdis e qu'an fach lo mau per lo ben. Per nautres, lei adobaires e lei garisseires, si capita qu'es lo contrari, per aver ben amaisat, ben adobat, ben sonhat, e qu'aquelei que son garits cridon: gramací, gramací, e que fòrça de jornaus ne'n parlan. Es aquel òme que la lei corseja, per lo castigar, lo castigar d'aver ben amaisat, d'aver ben sonhat, d'aver ben garit. E es per tot aquò que siáu ben autiu. Mi senti assostat, aparat dei òmes. Ai pas paur de ce que congrèga la natura, quora fa bufar lo vent, gisclar lei lamps, petar lei trons, perque aquò es la veritat, la veritat. Ara, avèm pron charrat, eh? Subretot, just, que quora parles coma aquò, pòdi pas ti sègre. Mi sembla que siáu coma tu dins la fosca. Ara me'n vau. A si reveire. Dins 3 jorns. Ben segur. Mai partètz totei doi? Eh, non, non. Ieu rèsti encara un moment, eh? Rèsti encara un moment. Ben, tu, Just, pòs restar lo temps que vòs e venir a l'ostau quora vòles. Eh, siáu un pauc de la familha, eh? Verai, eh, siáu un pauc de la familha, Elzéar, eh? Mai fas que de repepiar. Qué as, Just? Despí quauque temps, ditz de cauas que compreni pas. I a quauqu'un? Ma... Ò, i a quauqu'un? Oh, pichona. Bonjour, oncle. Bonjour, neboda. Tè, ma filhòla, qué t'arriba? Bonjour, pairin. Mai siás roja coma una pebreta. Qué t'arriba? Asseta-ti. Pairin, siáu anada cercar d'èrbas e dei plantas dins l'escòla. Ve, ai trobat de sauvifèra, de calamandrier e de pebre d'alh. Mi siáu pas enganada. Ai caud. Oh, ai caud. Deuriás beure quauquarren. Deves aver set. Ai un uòu dins la tèsta. Tè. Ti siás pas enganada, pichona, per li èrbas. Ai de lorditge. As agantat lo soleu. Es un fuec, es un fuec que ti caufa lo suc. Siás anada veire ton paire e saut que siás aquí? Mai non, lo saup pas. Mai sabes ben, pairin, que sa medecina crei pas en tot aquò. Va mi balhar un remèdi que va pas amarcir lo fuec qu'ai dins la tèsta. Sigues brave emé ieu, pairin, t'aimi. E ieu, e ieu, Naís, ieu tanben t'aimi. Mai ton paire va pas èstre content. Va renar quora va saupre que siás venguda aquí per aquò. Lisa, adusa-mi l'aiga cauda e la sau. N'as un bon. L'aiga es remontada lèu dins lo topin. E ben, urosament, vai. Es quauqua ren. Tu, tu, ma filha, la filha dau mètge, corres lei còlas a cercar d'èrba. Ti fas ensucar per lo soleu, per aver la jòia de liadura a l'ostau. Mon fiu, eu, mon fiu, qu'es lo malhon de la cadena, l'eritier de ce que m'an laissat lei vielhs, vòu ren saupre de tot aquò. E si garça de ieu, perqué? Un pin fa un pin. As comprés, Elzéar? E un can de caça fa pas un bastard, eh? Siás brave, siás brave de me dire aquò, mai siáu segur, siáu segur encuei qu'aqueli provèrbis son faus. E cada jorn, cada jorn siam alunchats un pauc de mai. Oh, mai paire, siás pas alunchat de ton fiu. Sabes ben que Jean es estat longtemps fatigat sens Savòia. E me siáu fach ben de lagna de lo veire anar aqueli coma èra. Mai despuei quauque temps, es mielhs, e ne'n siáu contenta. Ti vau dire perqué. Despuei doi mes, li meti dins son manjar un vielh remèdi que l'a reviscolat, mai eu ne'n saup ren. Ah, es aquò, es aquò. Es verai qu'es tremudat, mai que li as balhat per aquò? Eh, quauqua ren que l'a reviudat, que l'a fach sortir de son penec e que l'abriva ara dins lei cauas de la vida. Es un mesclum de savi, de serpol, de cerfuèlh, mai subretot, subretot quauqua ren que ti dirai d'un còp. Es segur? Ara compreni perqué es un pauc. Oh, i a mai, i a mai quauqu'un. I a totjorn quauqu'un. Lo mètge. Ah. Ah, lo bèu-fraire. Oh, Joan, oui. E ben, mancava plus que tu per faire un acamp de familha. Avèm ton bèu-fraire e ta pichona. Bonjorn. Quora veni aquiu, dins aquel luec estadís, cabussi, cabussi dins l'Atge Mejan. Ont amés lei tarantas, lei machòtas, lei sèrps. Oh, mai paire, aviáu agantat lo soleu, e pairin ven de me lo levar. Mai es quauqua ren, es quauqua ren aquò. Lo bèu-fraire qu'es tota la jornada assetat dins aqueu ostau de masc. E tu, tu, ma filha, que siás ensucada non per lo soleu, mai per tot ce qu'ausis e ves aquí dins, siás pivelada per ton pairin, per totei sei vestigis. Non te rabiar coma aquò! Lisa, Lisa tanben, lauda ton saupre e te conoissenças. Quant de còps m'a dit que l'aviás ben gaubejada per son mau de gargamèla quora èri en Algeria. E es parier per mon fiu, que si garça de ieu e de ce que fai, e crei qu'en ta medecina. Elzéar, mai perqué parles encara d'aquò? N'a raiat d'aiga despuei sota lo pont. Perque ieu, ieu. E ieu, que ben dei còps siáu dins lei nivolas, dins la fosca, encuei, encuei lo mistrau a bufat e veu, veu! Mai que ves? Diga un pauc. Veu que raça ti raça, que, que... Mai quora parles coma aquò, podèm pas ti segre just, mai que dies? Perqué charres d'un biais de mai en mai descodurat? Que ti pren? Que ti pren? Que mon bèu-fraire trèva de lònga aqueu ostau, e qu'aquò lo trebola, lo destorba. Es marrit, es marrit per eu, eu que ja un pauc, un pauc. Paire, deuriás pas parlar coma aquò de l'oncle Just. Subretot que d'annadas es tu que m'as sonhat. M'as balhat dei podras, dei potingas que non sai, un còp per lo tremolon, un còp per lo mau de tèsta. E ara, ara que preni pus ren. Siáu ben, siáu amaisat. Ben segur, quora dei còps au vilatge, per si trufar de ieu, mi dien: Just, siás un pauc just. Compreni, compreni qu'i a de noms que son coma una giba. Mai paure vielh, si son pas enganats en mi batejant Just. E ara, siáu just, just un pauc. Pairin, mi senti mielhs. Lo fuec qu'aviá dins lo suc es amorcit. Ai pus mau de tèsta. Lo ves ben, paire, qu'eles es ara un vertadier poder. Aguèssi sauput. Quora ta paure maire t'a balhat Elzeard per pairin, aguèssi sauput que lo provèrbi èra vertadier e que dau cuou ò de l'esquina sembla au pairin ò a la mairina. Perqué siás coma eu e perqué ma filha, la filha dau mètge, garida, garida per un masque, garida de qué? Dau soleu, aviá agantat lo soleu. Mai vorriáu ben saupre ce que vòu dire agantar lo soleu. Que vòs que ti digue? Deuriás ti remembrar quand eriam pichòts e que barrulaviam l'estiu dins l'escòla. Quant de fes, que siegue tu o ieu, l'avèm agantat lo soleu. Ton vièlh, que pasmens èra medecin, ti mandava amb ieu, perque mon paire te lo levèsse. Pas lo negar, paire, lei valors e mistèri de tot aquelei cauas, subretot que ton teissut dau país es pegat a tu coma la rusca a un aubre. Mai despièi lo siècle dei setièms, lo lum se fa dins lei esperits. Lo vertadier saupre de la medecina s'es abrivat dins lei descubèrtas e aquò, aquò a fach recular lei mascas, lei enganaires, lei garisseires de tota mena. E ara, veu ma pichona, l'es dejà per... Parles coma un jutge de l'Inquisicion e... E lo foguèsse, botariáu fuec a tot aquò. Siam au siècle 21. Fau que comprenes, Naís, que l'òme encuei camina sus la luna. As rason, as rason. Encuei, li òmes s'abrivan dins lo cièu e marchan sus la luna, as rason. Mai en meme temps, encuei, li pèus marchan sus la tèsta de nòstre pichon, coma a l'Atge Mejan. Siam dins li contrastes, òme, siam dins li contrastes, lo lum e l'escur, lo mètge e li garisseires. E tu, lo mètge, ne'n balhes dei remèdis per tuar aqueli pèus que trèvan nòstra tèsta? Tè, quora ne'n parli, semblon que mi pruson, ve! I a mai quauqu'un. Qui es? Èra Miquèu. Sa canha de caça si pòu pus tenir drecha. E voliá qu'anèsses au sieu dins la serada. Mai li ai dit deman matin. As ben fach, as ben fach. M'agradariá, pairin, d'anar emé tu deman. E ben, anarem ensems. Ara, fau bessai tanben que m'assabenti per èstre veterinari. Ves, Elzeard, si capita que ma filha li ague agradat la vertadiera medecina, emé au mièlhs lo saupre dei garisseires, e que ton fiu, eu, s'assabente per èstre medecin, perqué lei cauas de la vita son fachas ensin, eh? E perqué? Perqué, perqué? Perque raça es ti raça, e que l'ereditat que raia despièi lei rèires dei rèires es pas encòra agotada. Meme per aqueli que caminan sus la luna, urosament! Podèm pas ti segre, Just, quora charres coma aquò. Deuriás un pauc t'amaisar. Raça es ti raça, raça es ti raça, benlèu la veritat va espelir. Cu que va espelir, cu? Oh, Janet! Janet! Oh, Jan! Flor, bonjorn en totei. Mai, Janet! Mai, cresiáu qu'encuei arribariás un pauc pus lèu a l'ostau. Eh, ai pas poscut, maire, aviáu un cors a la facultat. Ah, ara comprene. Siás ben coma tot, Janet. Cresiáu de ti veire coma un ciblet. Mai siás gras, siás gras coma un teisson. Es estat fatigat, eh, Janet? Mai, despuei doi mes, es gai, a jòia de viure. Sembla quauqu'un d'amorós. Ieu sabi perqué. Aimariáu de far veire a Anaïs lei parpalhons qu'ai agantats. E ben, anatz, lei pichons, anatz. Siáu content que siegues aquí, perque despuei nòstra joinessa siam camaradas, mai encuei, encuei siás pas vengut a l'ostau que per renar, e vorriáu vertadierament saupre perqué siás aquí. Ti vau dire. La pichona es ben partida. Tu, Just, deuriás i anar, vau pas restar a ti segre. As comprés? Vai! Ai comprés. Veu ben que vòs restar solet emé Elzeard. E ieu sabi perqué, es per ti faire soanhar. Oh. E as vergonha que siegue aquí, ve. Me'n vau, a deman. Ma... Non, non. E lo siguèssi, lo siguèssi que jamai, jamai vendriáu en cò da vòstre mi faire sonhar, jamai, perque ieu cresi pas en tot aquò. Mai perqué siás aquí, diga un pauc? E ben, e ben, ti vau dire, ti vau dire. Sabes qu'ai crompat un mossèu de tèrra. Ai crompat un mossèu de tèrra. D'amont a l'adrech, a costat lo jaç de la Sòma. Ai una polida vista, mai. Ai, ai. As, as, qué as? E justament, n'ai pas. Mas qu'as pas? D'aiga. Ai pas d'aiga. E es per aquò que siáu aquiu, per ti demandar, per ti demandar si pòs venir, si pòs venir la cercar. Si n'i a. Deu n'i aver. L'aiga d'amont sus aquela escòla deu èstre profonda. Jaume, anarem totei doi quora vòs. Bon. E ben, e ben, gramací. Gramací. Mai fau ne'n parlar a degun, a degun, perque ieu cresi pas en tot aquò. Anem beure un bon còup. Vas tastar quauquarren de bon. Lo sabi que per aquò as de judici. M'esperliqui. Mai es d'aiga! Que vòs que siegue? Es d'aiga que cèrque. Vau pas tremudar l'aiga en vin. Mai subretot, pòs ne'n beure tant que vòs. Fa pas mau. As vist coma es linda? Pòs ne'n beure tant que vòs. E siáu segur que d'amont aquiu es la mema que va raiar. Bòn. Es bòn. Mai qué as tu a barbelar coma aquò? Ai que defòra i a, i a... Qui? L'emplegat aqueu que mena l'automobila dau president. Qué president? Lo president d'un país african. Mai mi soveni plus d'onte. Ah, li siáu, li siáu, lo president dau país d'Emborigolé. D'Emborigolé? D'Emborigolé. Mai d'Emborigolé? Mai que vòs en aquesta ora? A mau, e voudriá que lo soanhèsses. Mai ieu crese puslèu que son emplegat deu s'èstre enganat e que, de segur, lo president cèrca un mètge. Ben segur, ben segur que vòu un mètge. Urosament que siáu aquí. Lisa vau lo reçaupre per veire ce que a e anarem au mieu. Monsieur le Président. Bonsoir à tous. Bonsoir. Je suis le président de l'État d'Embourigoulet. Mais je souffre, je souffre beaucoup. Pouvez-vous me soulager, quoi ? Bonsoir, Monsieur le Président. Monsieur le Président. Monsieur le Président, nous allons aller à mon cabinet où je pourrai vous examiner et, le cas échéant, vous prescrire un traitement. Ah, vous les Blancs, là, vous êtes médecin ? Mais bien sûr. Ah, mais on m'avait pourtant donné l'adresse d'un guérisseur, d'un rebouteur, monsieur Elzéar. Es ieu, oh, excusez, excusez, Monsieur le Président, je parle provençal. Monsieur le docteur, pour une épidémie, je serais sans aucun doute venu vous consulter. Mais pour ce que j'ai, je m'adresse au grand sorcier blanc, quoi. Podètz parlar provençau? Soi estat assabentat per un missionaire qu'èra naissut là, a Grasse. Es per sa memòria qu'avèm batejat nòstre bèu país Emboligolent. Vos vau contar. Eriam tota la jornada nus, que sigue frema, òme o pichòt. E quora passaviam davant eu, s'enrabiava e cridava: «Anatz-vos vestir e escondre aquel emborigolaire!» Emborigo. Ai mau! Mossur lo President, ieu sabi, sabi ce qu'avètz e ont avètz mau, ne'n siáu segura. Avètz agantat lo soleu! Lo soleu! Mai que dies, taisa-ti! Ves pas qu'es un òme! Eh non, madama! Ai, ai, que pòdi plus bolegar lo cuol, quoi! Assetatz, assetatz! Ah! Ah! Eh bien, je vous laisse avec votre grand sorcier blanc, à votre magie, à votre magie noire. Eh, magie noire, le médecin blanc, il est raciste, quoi, là, hein ? Il est raciste, hein ? An degun anat se cochar? Ma non, ma, ah non! Voliatz m'agantar coma s'aganta lei parpalhons que veni de veire. Que t'i pren, que t'i pren, Jan? Quora eriam pichòts, jogaviam ensems, anaviam totei doi a la mema escòla. Siás restat d'annadas quiet sensa bolegar. E ara, ara, despuei doi mes, siás pus naturau. Mai perqué dies aquò, Naís? Perqué? Mon còr qu'èra barrat s'es despuei quauque temps entredubèrt e una cauva qu'èra esconduda dins s'es escapada. E aquela cauva meravilhosa tremuda tota ma vida. Siáu urós, siáu urós. Ah non, ma que as? Sembles un pauc debanat. Ves ben que siás pas naturau. Fau t'amaisar, fau t'amaisar, Jan. Aquela cauva que ven de nàisser èra en ieu despuei d'annadas. Mai a espelit i a doi mes. Aquela cauva, coma dies, es pas naissuda soleta. Aquela cauva es venguda en tu emé un mesclum de sauvi, d'api, de cercon, de cerfeuil. Son totas aquelei cauvas que te balhon ta vòia, ta jòia, ton fuòc. Siás pas naturau, fas que de barbelar. Ai ren pres, Naís. Ai ren pres, pòde te l'assegurar. E aguèssi pres quauquaren, son pas aquela èrba qu'an fach nàisser mei sentiments per tu. T'aimi, t'aimi, Naís. Mai parles coma quauqu'un d'embriac. Ma tu lo siás pas emé de vin. Tu siás embugat d'èrba afrodisiaca que tu desturbon. Siás pus un òme. Naís. Siás una bèstia. Naís. Oh, Naís, pòde t'assegurar que mei sentiments per tu son vertadiers. E ne'n vau parlar deman matin a ton paire, a mei parents, siás contenta? E ben, ieu sabi pas. T'ai jamai dit que t'aimavi. E mai tu, sovent, es verai, mai siás restat d'annadas sensa bolegar, m'as jamai calinhat, e ara, despuei doi mes, siás un lamp. E mi fas paur. Naís, l'amor que ai per tu es coma una estuba, una estuba que mi caufa lo còr e que pòde plus estremar, e que despuei quauque temps s'escapa, s'escapa vèrs tu. E ieu, ara m'escapi, au miu. A deman, ja. E vòs que vague emé tu? Non, non, non. Non. Avant de ti cochar, deuriás beure de tilhòl per amorcir lo fach en tu. Bòna nuech, Naís, bòna nuech, a deman, t'aimi. Que nòvi encuei? E ren, ren. Oh, bonjorn, mei parents. Au, ciao! Ah, Janet! E siáu content que sieguetz acampats totei doi. Devi vos parlar. Que as, Janet? Mai que as, mon pichon Janet? Diga-me un pauc. Lisa, faudriá qu'un còup li diguèsse Jan. Ves pas coma es devengut e l'atge que a? Janet, Janet! Mai per ieu es totjorn mon pichon Janet. Ai 25 ans e siáu... Bèu assabentat, lo sabèm. Mai laissa-lo acabar ce que vòu dire. Siáu amorós. Amorós que non sai. E de cu? E de quauqu'un. Ben, urosament. E de quauqu'un de polit que conoissètz. E vautres tanben. Es ela? E non, es Jaume. Au, Jaume. Bonjorn totei. Coma ièr au ser m'aviatz dit qu'anariam quora voliáu, e ben, e ben, e ben, li siáu. Siás benlèu per quauqu'un que crei pas tot aquò. Mai ont anatz totei doi? Voliáu menar ton paire emé ieu per anar cercar de vin. Conoissi una cròta onte n'i a de bòn. Mai que dies? Es d'aiga de vin qu'anam cercar. Chut! Taisa-ti, Lisa. Parles pas d'anar cercar d'aiga davant Jan, si garçariá de ieu. Bonjorn, Naís. Oh, pichona. Oh, bonjorn, pichona. Tè, paire, siás encara aquí? Siáu vengut, siáu vengut saludar Elzéar. Ah, bah, m'agrada mièlhs que de ti veire renar. Es verai, es verai, Naís, que devèm anar totei doi adobar la canha de Miquèu. E per ieu, per ce que devèm anar cercar? Avèm lo temps, avèm lo temps. Oh, n'i a quauqu'un. N'i a quauqu'un aquí dins. Ah, just. Oh, just! Eh ben, tè, just. Oh, lo molin. Asseta-ti, just. Crompa-ti un chuc e durbes ben tei aurelhas. Janet es amorós. Oh! E va nos dire lo nom de sa calinhaire. E la conoissi, la conoissi despuei totjorn. E vautres tanben. Mei sentiments, mei sentiments, mei sentiments. Ara avèm ausit. Mai ara aimariá bien saupre coma li dien a ta polida. Non fas languir, Janet. E ben, aquela que aimi es Naís. Mai que dies? Mon Dieu. Oh, non. Es esmoguda, deu èstre la jòia. Ne siáu pas segur, eh? E tu, lo mètge, luec de restar sensa bolegar, fa quauqua ren. Mon Dieu. Non. Mai per balhar de remèdi coma aquò, avèm pas besonh de medecin. Maire, maire, aguèssi sauput qu'aquela jòia te trebolariá, te l'auriá dit plan plan. Mai podètz pas, mei pichons, vos calinhar. Podètz pas. Mai... E subretot vos maridar. Mai perqué dies aquò? Perqué? Siáu content, siáu content de la chausida de nòstre pichon. Per un còup, s'es pas enganat, l'aimi ben aquela pichona. Ieu tanben l'aimi. Mai, mai. Sabètz, Lisa, l'aimi, l'aimi vòstre pichon, l'aimi despèi longtemps. E ai pas agut besonh d'un mesclum d'èrba, ieu, per li porgir mon amor. Es verai, es verai aquò, es tu, Elzea. Tu emé tei èrbas qu'avètz trebolat mon pichon Janet. Agues pas paur, Naís, es aquò que voliáu te dire. Ce qu'ai balhat a Jan, l'ai regaudat. Es verai, mai son pas aqueli cauas que li an fach espelir l'amor. Li sentiments amorós naisson e creisson pas emé d'èrba, mai emé dei polidas plantas coma tu. Es tu, Naís, que li as balhat l'amor. Gramací, gramací, pairin. Siás un vertadier poèta, Elzea. E agradi lei poètas. An un biais de pintar la vida, son un pauc, un pauc. Un pauc coma tu. Lisa, as pas encara dit perqué pòdon pas si calinhar. E ieu, que siáu lo paire de Naís, vorriáu lo saupre. Justament, justament, es aquí la mauparada. Siás lo paire. Siás lo paire. Mai siás lo paire dei doei. Son fraire sord. E Jan, Jan es ton fieu. Mai que dies, que dies, siás venguda desbartavelada? Perqué dies aquò? Quora siás estat rapelat per anar en Algeria, doi mes avans que vengas en permission, siáu estada malauta e Jaume m'a ben gaubejat. T'a ben gaubejat, t'a ben gaubejat per un mau de gargamèla! E tu, vièlh salòp, vièlh salòp que siás, as pas vergonha? Per un mau de gargamèla fas devestir lei fremas! Quora t'an mandat ailà en Algeria, Lisa a agut un descoratjament. E es venguda mi veire. Èra malauta. Mai ce qu'es arribat es en causa de la guèrra. Eh, a l'acostumada, lei guèrras ne'n fan morir dei joves, eh? E ben, per un còp, n'a fach nàisser. E n'a fach nàisser un bèu, eh? Mai pòu pas èstre verai. L'aimi, l'aimi, mai pas coma un fraire. Aquelei sentiments pòdon pas s'enganar. E ieu, ieu qu'aviáu un fiu, un fiu e una frema, ara ai plus degun. Mai t'aimi, t'aimi, Elzea, ai jamai aimat de pus. Urosament, m'aguèsses pas aimat, auriás fach de besonh. E ieu tanben siáu coma Naís. Non, non, es pas ma sòr, non, vòli pas que segue ma sòr. L'aimi, siáu afogat d'ela. L'aimi, vòli que segue ma molher. L'aimi. Coma èri medecin, siáu pas partit emé tu, mai an agut besonh d'oficièrs e siáu estat rapelat quora tu siás revengut. E ieu, ieu m'an pas pres, eh? Coma siáu un pauc, un pauc. E fau èstre intelligent per anar si faire tuar e tuar leis autres, eh? Justa, de t'abocarai a la veritat, la veritat linda coma aquela di enfants. Compreni. Compreni ara perqué Jan vòu èstre mètge e perqué tu nos cridaves: «Rasta tirassa, rasta tirassa.» Aviás rason. Vòu èstre medecin, coma son paire e coma es estat son grand-paire tot le sieu. Aviás rason. Un pin fa un pin, e Jaume a fach un medecin. Siam vertadierament dins la neblassa. Anavo vos demandar, Jaume, la man de vòstra filha, a vòstre que aura siatz mon paire, e qu'ela, ma calinhaira, deven ma sòr. E mès de qu'avètz fach, lei malerós, Sònja e ieu, la nòstra vida es rota. Aguèssi sauput, aguèssi sauput, mei pichons, qu'emé mon languiment anavi semenar de lanhas de malur. Aguèssi sauput. Siam malerós, maire. Siam malerós. Podèm plus nos maridar. Podèm plus nos maridar. E tu, tu, paire, ti dies totjorn paire, perque es tu que m'as fach créisser. Auriás pas poscut mi congrear? Mai cresiáu qu'èra siáu vengut en permission. Cresiáu que t'aviáu pas, que veniás de ieu. Es subretot, es subretot malerós. Malerós per lei doi pichons. Mai per tu, Elzéar, per tu, e per tu. Que vòu dire, eh? Per tu, per tu, eh? Que Jan es totjorn estat un brave pichon e qu'as agut de jòia emé eu. Meme si a pas fach coma tu, l'adobaire, lo garisseire, vòli ti dire tanben que bessai, bessai, pòs pas n'aver d'enfant, e qu'as agut de crespina que ti lo faguèssi. Coma ai de crespina, coma ai de crespina? Taisa-ti, gusàs! Siáu coquiu e mai vorriá que cridèssi e cantèssi de jòia, perque es tu qu'as fach lo pichon a ma frema. Amaisa-ti, Elzéar, amaisa-ti. Amé, ieu conoissi quauquaren que porriá lei faire maridar. Taisa-ti, fa taisa-ti, que vas encara cercar? Deuriás puslèu demandar a ton collèga, lo masque, d'emplegar son poder. Mas es pas faire l'encava d'aquela mauparada. E sariá belèu a tu de trobar lo biais per desmusclar tot aquò. I a ren a faire, ren. Siás fraire e sòr. Non. Mai veu que tu, Naís, siás totjorn dau costat de ton pairin. Pasmens, ieu conoissi. Tu, n'i a pro. Conoissi. Non. Laissa-lo parlar. Porgiriáu 20 annadas de ma vida per le veire urós. E tu, Just, mai que conoisses? Que sabes per desnosar aquela tragèdia? Fa de temps, fa de temps que sabi, que sabi tot. Mai voliáu pas semenar de lanha. Siáu un pauc, mai siáu pas mechant, eh? E ben dei fes, sabi qu'un còup de lenga es pus marrit qu'un còup de fusiu. Mai cresi que ara fau que parli. Mai fai-li, l'oncle, anem pas ausir mai que ce qu'avèm ja ausit. Oh, agues pas paur. E ben, avètz pus de baranha. I a pus de liame de sang? Siam pus estacats per la parentat? Ne siáu segur, Just? Ne siáu segur. Siás segur? Siás segur de qué? E de qué? Que Naís es pas ta filha. Mas que dies? Ensucat que siás? Lenga de sèrp! Siguèsse verai, e ben, lo gramaciariáu, lo vertadier paire de Naís. Oh, lo sant òme! Un sant òme! Un sant òme qu'es anat emé ma frema! E tu, as pas vergonha d'empurar lei cauas? Mensongier que siás! Es la veritat. La veritat, la veritat. Sabes cu es lo paire? Lo sabi. Lo paire. Lo paire. Lo paire es Elzéar. Coma eu, tu tanben, tu tanben sès estat rapelat. Eilà, E quora eriatz en Argeria, ma paura sòr, parièr a la frema d'Elzear, a agut dei languiments. Pasmens es jamai estada una gandaula, lo sabètz, eh? Mai lei lanhas l'avián un pauc destorbat. E... Mai perqué ela? Perqué ela m'a fach aquò? Perqué? Perqué a fach aquò? Perqué a fach aquò? E tu, Elisa, e ieu? Que vòs que te digue, son lei cauas de la vida. Mai auriáu pas cregut, auriáu pas cregut que tu, Elzear, auriás, auriás... Ah, vas pas encara me dire que siáu pas bòn a ne'n faire dei pichons. Si siam totei doi enganats de frema per li faire, mai avèm fach quauquaren de polit e que fan ara un bèu pareu. Mai, coma disiá Elisa totara, podètz mi gramaciar. Ara, fau que siegue nautre que ti, que ti. Que ti, que ti. Siás un mascle, siás un mascle, Elzear. Siguèssi pas lo paire de Naís, eh? E ben, aqueli doi pichons, en causa de ce qu'avètz fach totei doi, serián fraire e sòr. As pecat coma nautre, Elzear. Mai as encara rason, l'aguèsses pas fach, lei pichons porrián pas s'aimar. E tu, Just, coma sabes tota aquela istòria? E coma pòdes m'assegurar qu'es vertadiera? Eh? Eh, as rason, as rason, Lisa, eh? Davant de morir, ma paura sòr m'a tot contat e m'a balhat una letra per la pichòta quora si maridarà. Ve. Es verai, Jan! Siam pas fraire e sòr! Siáu la filha d'Elzear, mon pairin! Podèm nos maridar, e luèga d'aver un paire coma leis autres, nautres anem n'aver doi. Vautrei, lei doi pistachiers. Siáu Just, de paire qu'eriatz, anatz-vos tremudar en bèu-paire? Ne'n fa de temps que vos cridi sensa mi faire ausir que l'ereditat que raia dins Jan es aquela dei mètges, e dins Naís aquela dei guerissaires. Raça estirassa, raça estirassa, que siegue per tu, Jaume, o per tu, Elzear, un can de caça fa pas mai.